מיטוואך פרשת נח תשע"ח. ברוכים הבאים בשם השם, עיגון שתורה די גרויסע כבוד מקבלים זיין די גאנצע חשובע עולם, אזוי ווי מען האלט נאך די הייליגע יום טובים יעדער געטאנצט שמחת תורה, די עיקר שמחה האט מען גענומען צו נעמען כוחות פאר א גאנצע יאר, זוכט מען טאקע די חיזוק צו נעמען פאר א גאנצע יאר, האבן מיר די זכי' צו האבן מיט אונז היינט הרב הגאון רבי אברהם מרדכי מלאך שליט"א ר"מ בישיבת מארי תורה, אונז געבן חיזוק פאר די נייע זמן, הרב מלאך שליט"א. היינטיגע שיעור זאל זיין לרפואה שלימה פאר האשה החשובה ביילא רחל בת שרה רויזא בתוך שאר חולי ישראל. כ'האב אמאל געהערט פונעם באקאנטן מגיד מישרים רבי יוסף חיים גרינוואלד זאל זיין געזונט, האט ער פארציילט אז די הייליגע יסוד ושורש העבודה ווען ער איז געווען אויף די עלטערע יארן, איז ער געגאנגען ממש במסירות נפש יעדע מאל אין בית מדרש אריין דאווענען, און איינמאל האט אים די רעבעצין געזאגט, אפשר שוין גענוג, איינמאל דאווענען ביחידות, וואס וועט שוין זיין, ביסט נישט געזונט, ביסט נישט. האט ער געפרעגט דעם רעבעצן, זאג מיר, ווען דו מאכסט א קוגל, זוכסטו צו האבן א נייע טאפ אדער א עלטערע טאפ? איז די קעכערס ווייסן ס'איז בעסער א עלטערע טאפ. פארוואס? ווייל אמאל פארגעסט מען עפעס אריינצולייגן אין די קוגל, אביסל צופיל זאלץ אדער צו ווייניג. א אלטע טאפ איז די ווענט ארום, די בליעה, דארטן ליגט איינגעזאפט קוגלעך מיט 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 פליישן, מיט מיט יויך, מיט אלע גוטע זאכן. ס'קומט ארויס פון די ווענט קומט ארויס א גוטע זאך און צוזאמען ווערט א גוטן קוגל. א נייע טאפ איז אביסל א פראבלעם. האט ער איר געזאגט אזוי, צו מיין דאווענען טוט עפעס אויף אין הימל, צו איך בין מכוון ביים דאווענען, גיי ווייס. מען קומט אין א בית מדרש, און די ווענט פון די בית מדרש זענען איינגעזאפט מיט אזויפיל תפילות, מען האט שוין אזויפיל דארטן געדאווענט, מען האט שוין אזויפיל דארטן געלערנט, און ס'מישט זיך צאם, בשעת ס'קאכט זיך מיין תפילה קומט דאך ארויס פון די ווענט נאך, איז צוזאמען מישט זיך עס צאם. יעצט וואס זאג איך דא? ברוך השם איך בין שוין זוכה היינט צו רעדן אסאך פלעצער, אבער ארגון שיעורי תורה איז א פלאץ וואס עס איז מיר געווען זייער שווער צו זאגן יא. רבי אלעזר האט מיר שוין אסאך גערופן, זייער שווער צו זאגן יא, איך האב אלעמאל אפגעשטופט, די סיבה איז זייער פשוט, ס'איז א מקום וואו איך בין אליין קונה געווען אין ארגון שיעורי תורה זייער אסאך, נאך מיין חתונה האב איך געוואוינט ממש דא דערנעבן, און ארגון שיעורי תורה האט זיך כמעט דעמאלטס אזוי דא געעפנט, האב איך געדאווענט אביסל אביסל פריער, און איך האב אסאך געהערט, און אין דעם פלאץ וואו אני הקטן שטייט יעצט, האב איך זוכה געווען צו זען דא גדולי עולם וואס שטייען דא און רעדן, צדיקים וואס זענען שוין נישט דא מיט אונז, און להבדיל מחיים לחיים וואס זענען יא דא מיט אונז, און ס'איז מיר זייער שווער זיך צו שטעלן אין אזא מקום צו זיין דער וואס רעדט. נאר די סיבה פארוואס איך אפשר קען מען יא, איז וויבאלד הייני הך, ווייל די ווענט זענען איינגעזאפט מיט אזויפיל דרשות פון גדולי עולם, אזויפיל קארלינער תפילות וואס ליגן שוין אין די ווענט, איז האפט מען אז אפילו אז עס וועט נישט זיין אזוי ווער ווייסט וואס, צוזאמען וועט זיך עס אויסמישן צוזאמען. אונז שטיי מיר יעצט ממש אפאר טעג אפגערוקט פון די הייליגע טעג פון די ימים הנוראים, אונז זעמיר אריין אין די ימי החולין, און די נושא וואס אונז דארפן היינט רעדן ווי ס'איז געשטאנען אויפן קעפל איז ווי אזוי היט מען אביסל, ווי אזוי איז מען משמר אביסל די טעג ס'זאל גיין אויף ווייטער, מ'זאל נישט זיין אזוי ווי דער יענקל גרונם. יענקל גרונם, א באקאנטער בעל דמיון געווען, זיצט זיך אין זיין הויז אין בארא פארק איבער א רמב"ם, און ער לערנט דארטן אין רמב"ם אז יעדע מענטש קען זוכה זיין צו זיין ווי משה רבינו, יעדע מענטש, דער רמב"ם פסק'נט אזוי, יעדע איד קען זוכה זיין צו זיין ווי משה רבינו, און ער זיצט זיך 11 אזייגער ביינאכט אינדערהיים אין זיין dining room מיט א גרויסן גלעזל טיי, און ס'איז אזוי געשמאק, און ער מאכט זיך צו די אויגן און ער טראכט אריין, דאס מיינט אז איך קען דאך זיין ווי משה רבינו, איך דארף נישט מער ווי אביסל, ווייסט דאך, אביסל מער תשובה טון און זיך מקבל זיין מהיום והלאה טו איך נישט קיין שום שלעכטע זאך,. און א מענטש אפילו אין איין מינוט קען ער ווערן א אנדערע מענטש אפילו רשע גמור שמא הרהר תשובה בדעתו איז דאך מקודשת און ער איז זיך מקבל איך טו תשובה און איך וויל זיין ווי משה רבינו און איך בין משה רבינו און ער טראכט איין מינוט משה רבינו איז געווען פערציג טעג אין הימל נו נו ווי בין איך רבונו של עולם איך בין זיך מדבק אין דיר אינגאנצן. מיין גאנצע דעת ווערט התדבקות רוחא ברוחא, און פלוצלינג פילט ער ווי זיין גוף הייבט אן ווערן elevated, ער פארט ווי ער גייט ארויף, ער גייט ארויף, ער קוקט אראפ ער זעט זיין הויז פון אונטער אים, just hit the roof ווי עס הייסט, ער קוקט ער איז אויבן, און ער פליט העכער און העכער און העכער, הייבט אן זען פלוצלינג ממש ווי א פייגל, ער זעט גאנץ בארא פארק, ער זעט ברוקלין, ער זעט די bridges, ער זעט די tunnels, און ער ווערט העכער און העכער און העכער, פלוצלינג פילט ער ארויס פון די אטמאספער, ער איז אינדרויסן, ער קוקט אראפ, ער זעט די כדור הארץ אונטער אים, און ער גלייבט עס נישט, און ער איז זיך ווייטער מדבק, רבונו של עולם, נאר דיר, נאר דיר, אין עוד מלבדו, און ער ווערט נאך העכער און נאך העכער, פלוצלינג נישט מער נישט ווייניגער, די ערשטע מאל וואס ער קען ממש מאכן קידוש, ער איז דארטן ביי קידוש, ער איז ביי די לבנה, ער זעהט זיך אין די לבנה אריין, ער פארט ווייטער, שטערנס, galaxies, פלוצלינג ווערט ער sucked אריין אין די Milky Way, פופ אריין די כוכבי לכת, ער זעהט איינס מער אין צווייטן, גאלאקסיעס, וועלטן, rockets, ער פליעט, ער זאגט העלאו צו די satellites, bye bye צו די, ממש, און ער ווערט העכער און העכער, און פלוצלינג ווערט עס נישט קיין joke, ער הייבט אן שוויצן, הייבט אן פילן דאס איז דאס, די זון קומט שוין באלד צו גיין דא, כאפט זיך אן, יא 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 דאס איז די זון, קוקט אוועק, טוט זיך אן די ליקוי חמה גלעזער, ווערט נאך העכער, נאך העכער. און ער הייבט אן זען די שבעה רקיעים, ער קומט דארטן צו מכון, זבול, וילון, ער פארט, ער פארט, ער פארט, און ער הייבט שוין הערן די שירת המלאכים, ער הערט שוין, אה, לקל אשר שבת מכל המעשים, יי ד ד, און ער הייבט אן פילן א וועלט פון אצילות, פששש, העכער און העכער און העכער, נאך אביסל, כסא הכבוד, נישט קיין joke, אינמיטן כאפט ער א שרעק, ס'ווערט אים נישט גוט, ער דערמאנט זיך אז משה רבינו שטייט דארטן לחם לא אכלתי ומים לא שתיתי, מען עסט נישט, מען טרינקט נישט, און ער טראכט צו זיך, יעקב גרונם, דו ביסט מסוגל פאר דעם? נישט עסן, נישט טרינקען? און וויבאלד זיין מחשבה איז אוועק אין א צווייטע זאך, איז ער שוין נישט געווען אזוי דבוק אינעם דעת עליון, האט אנגעהויבן אראפטראסקענען. און זאגט, אוי, רבונו של עולם, שכוח, איך ווייס נישט איך בין מסוגל פאר דעם, לאז מיך אראפ, לאז מיך אראפ. און הייבט אן פאלן, און פאלן, און פאלן, און ווידער שוויצט ער, טרעפט זיך נאכאמאל מיטן זון, נאך ער פאלט, ער פאלט, ער פאלט, ער פאלט, ער פאלט, טראסקעט און טראסקעט, און ער זעט שוין די כדור הארץ פון אונטער אים, און ער טראכט, רבונו של עולם, די גמרא זאגט דאך אז א דריטל וועלט איז ים, נאר צוויי דריטלעך איז יבשה, וואס טו איך, איך פאל אריין אינעם Atlantic Ocean, ווי גיי איך, ווי קום איך, ווער וועט מיך ראטעווען, רבונו של עולם, לא בים היא! ניין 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 רבונו של עולם, אין יבשה, כי קרוב אליך הדבר מאוד, איך מיין רבונו של עולם, נישט אין ים! און הייבט אן פאלן מער און מער און מער, שפעטער טראכט ער איין מינוט, אין יבשה איז יא גוט, וואס טו איך, איך פאל אריין אין מדבר סהרה? ווי קום איך אן דארטן? וואס זאל איך דארטן טון? רבונו של עולם, נישט קיין מדבריות, א מקום ישוב ווי מענטשן וואוינען! און הייבט אן פאלן נאך און נאך און נאך, און ער ווערט sucked אריין אין די atmosphere, ער איז צוריק דא, אה, אקסידזשען, ער פילט זיך, gravity, די גאנצע זאך, ער איז דא! אבער רבונו של עולם איין מינוט, וואס טו איך אז איך פאל אין ענגלאנד? וואס טו איך אז איך פאל ערגעץ אנדערש? רבונו של עולם, ניו יארק, ניו יארק please. און הייבט נאך מער פאלן, ער פאלט, ער פאלט, ניין ניין ברוקלין ניו יארק, נישט סתם. רבונו של עולם, בארא פארק. ניין איין מינוט, וואס טו איך אז איך וואק די אנדערע זייט, איך וואוין אויף פערציג, איך דארף גיין זעכציג, זיין ביי car service אינמיטן די נאכט וויל איך אנקומען. רבונו של עולם, אין מיין הויז, אין מיין dining room, אויף מיין בענקל. ער עפנט אויף די אויגן, יוי! אפגעקומען מיט שרעק. אפגעקומען מיט שרעק. דער באקאנטער מגיד רבי יענקעלע גאלינסקי זכרונו לברכה וואס איז אליינס דא געשטאנען אפאר מאל און גערעדט, פלעגט דאס מסביר זיין נאך די ימים נוראים, מענטשן זענען זיך מקבל, איך גיי ווערן משה רבינו, איך גיי אויף די העכסטע וואס קען זיין, איך גיי מיך טרעפן מיטן שכינה, איך דארף נאר תשובה טון, נאר מקבל זיין אפאר קבלות, איך בין דארטן, און ערגעץ מיט מאכט מען א חשבון, איין מינוט, אבער דאס מיינט אז מען דארף מוותר זיין אויף לחם מיט מים, ס'דא געוויסע קבלות איך מיך דארפן מקבל זיין אויף די נייע יאר, איך בין נישט זיכער, אפשר אביסל אראפ, כ'האב נישט געמיינט ממש אזוי, און צום סוף וויל מען זיך טרעפן אויפן זעלבן פלאץ גענוי ווי מען האט אנגעהויבן, מען וויל נישט גיין קיין רוק מער. און דאס קען ליידער אסאך מאל געשען ביי מענטשן, זיצן דא אידן דורשים ומבקשי השם וואס נישט צו זיי רעדט מען די זאך, אבער פונדעסטוועגן, עס ענדיגט זיך די טעג, און אסאך האבן דעם הרגשה, ס'איז א let down, מ'קומט אריין אין בית מדרש צוויי טעג נאך ימים נוראים, מ'געט א קוק אויפן ארון קודש, מ'זעט אוי ס'איז געווארן צוריק רויט, צוריק גרין, ווי דער ווייסער ארון קודש, ווי דער ווייסער בימה, ווי דער ווייסער, מ'פילט יענע סעקונדע בערך ווי א, ווען דו פארסט אויפן plane, און די plane דארף שוין לאנדן, ווייסט ווען די plane דארף לאנדן, ערגעץ אינמיטן צו אזא געשמאקע flight, אלעס געזעסן אזוי ווי געשלאפן, טונקל אזוי, פלוצלינג די lights עפענען זיך, ladies and gentlemen get ready for דאס, מ'דארף שוין, און די plane הייבט זיך אן ווארפן. צייטן פאלן זיך אין שטיקער ווייל דו טראכסט דעמאלטס הלוואי קען איך זיין די pilot וואס טוט ער דער משוגענער וואס פליעט ער אזוי לאמיך גיין slowly נישט טראך און אסאך מאל פילט מען דעם הרגשה די טעג נאך ימים נוראים מען פילט ווי די plane הייבט אן טראסקענען ערשט א וואך צוריק אין דעם צייט אונז זענען יעצט אזוי צען נאך איינס מיטוואך א וואך צוריק אין דעם צייט זענען אונז געווען אין הושענא רבה. זה בכה וזה בכה, איינער האט נאך געהאלטן אינמיטן די הושענות, איינער האט שוין געהאלטן נאכן סעודה, איינער האט געהאלטן אינמיטן, יעדער אין ערגעץ אנדערש, אבער ווי נישט ווי, מ'איז געווען אין עפעס אזא מין elevated מצב, מ'האט זיך געגרייט צו דעם אתה הראת לדעת כי השם הוא אלקים, אה! די שענסטע מינוטן וואס קען זיין במשך די יאר, הושענא רבה אריין אין שמיני עצרת, שמחת תורה, אוי ס'איז לעכטיג ס'איז לעכטיג, און און גייט אריבער אפאר טעג און מ'טרעפט זיך עפעס אזוי איך ווייס נישט ווי. און יעדער איינער ווייסט די די נקודה אז אויב נעמט מען נישט עפעס מיט פונעם יום טוב איז דאס א גרויסער פראבלעם, מען פארציילט אז ס'איז געווען ביים צמח צדק, ביים ליובאוויטשער רבי'ן דעם צמח צדק, איז געווען אמאל די חסידים האבן פארברענגט, און איין חסיד רופט זיך אנעט אז ער האט געזען דעם צורה פונעם רבי'ן דער צמח צדק ווי ער גייט ארויס פון מקווה שבת ערב שבת, און ער האט מסביר פאר די חסידים אז די צורה וואס מען זעהט אויפן רעבן ערב שבת נאכן מקווה איז עפעס להפליא, מען זעהט נישט אזא צורה אפילו שבת אויך נישט, ווייזט אויס די הכנה איז דאך גרעסער פון די מצוה, איז עפעס אזא מין צורה, איז ארויסגעקומען א קול צווישן די חסידים אז מען דארף זעהן דעם רעבנ'ס צורה ווי דער רבי גייט ארויס פון מקווה. ערב שבת. נו, פארשטייט זיך נעקסטע וואך, שוין א גאנצע א גאנצע צאמלויף פון חסידים נישט געשטאנען, מ'האט זיך שוין געשטופט אין די גאס צו זען ווי דער רבי קומט ארויס פון מקווה, און דער רבי ווייזט אויס האט עס מרגיש געווען, און ער איז ארויסגעגאנגען פון עפעס א אונטער טירל, און ער האט געזאגט פאר די גבאים מ'זאל זאגן פאר די חסידים זאלן נישט שטיין דא, ער וויל ער וויל נישט זען דא קיין חסידים ווען ער גייט ארויס פון מקווה. נו, נישט איז נישט, חסידים זיצן א צוויי דריי וואכן שפעטער און מ'פארברענגט נאכאמאל. און איין חסיד רופט זיך אן, דו ווייסט אז דארטן ווי דער רבי גייט ארויס פון מקווה, אקעגן איבער איז דארטן דא אזא farm פון ציגעלעך, און די ציגעלעך, זיי זענען זוכה צו זען יעדן וואך ווי דער רבי גייט ארויס פון מקווה. רופט זיך אן א צווייטער חסיד, אזי, הלוואי וואלט איך געווען איינער פון די ציגעלעך. הלוואי קען איך זיין איינער פון די ציגעלעך. גלייך זאגט א צווייטער חסיד, נע! עד כדי כך ניט ווערן א בהמה אויף צו קענען זען דעם רבינ'ס צורה, און גלייך איינגעשריגן פארוואס נישט? יא! ס'לוינט צו ווערן א בהמה צו זען דעם רבין, און ס'ברעכט אויס א וויכוח, יא בהמה נישט בהמה, לוינט זיך אדער לוינט זיך נישט? אינמיטן קומט דארטן אריין דער באקאנטער חסיד ר' הלל פאריטשער, ר' הלל פאריטשער קומט אריין און ער זעט עפעס טוט זיך, זאגט ער וואס וואס קאכט זיך דא? זאגט מען אה! רבי הלל איר העט פסק'נען דא דא א וויכוח צו ס'לוינט זיך צו ווערן א ציגעלע אויף צו קענען זען דעם רבינ'ס צורה נאכן מקווה ערב שבת, אדער ס'לוינט זיך נישט, ס'בעסער בלייבן א מענטש און מוותר זיין אויף דעם. רבי הלל הערט ביידע צדדים און ער זאגט אזוי, 100% ס'לוינט זיך צו ווערן א ציגעלע צו זען דעם רבינ'ס צורה, יא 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 ס'לוינט זיך צו ווערן א בהמה אפילו צו זען דעם רבינ'ס צורה ערב שבת נאכן מקווה, אויף איין תנאי, אויב נאכדעם וואס דו האסט געזען דעם רבינ'ס צורה, קענסטו ווערן פון א ציגעלע א מענטש און עפעס טון מיט דעם, אבער אויב בלייבסטו א ציגעלע נאכן זען, האט זיך גארנישט געלוינט. אויב בלייבט מען א ציגעלע נאך די גאנצע מעשה, און דער ציגעלע פארשטייט נישט וואס ער האט דא געזען, האט זיך גארנישט געלוינט. ס'קען אריבערגיין זמנים אויף א מענטש, מורא'דיגע זמנים אויף א מענטש, אויב בלייבט ער א ציגעלע נאכדעם און ער האט נישט וואו עס צו cash ן, האט נישט צו טון מיט דעם, איז א גרויסע פראבלעם, איז סתם איז אריבער זמנים פאר גארנישט. איז דאס איז basically די הרגשה וואס מענטשן האבן די טעג נאך סוכות, ווי נעמט מען מיט, ווי גייט מען ווייטער מיט דעם, בצד אחד האט מען געענדיגט ימים טובים, בצד שני הייבט זיך עס יעצט אן, געהאט א אינטערעסאנטע זאך לעצטע וואך אין שטיבל ווי איך דאווען, מ'איז געשטאנען נאך מנחה שבת נאכמיטאג, און מ'איז געשטאנען דארטן אויפן line זיך צו וואשן שלש סעודות, דארט אין די hallway, און איך שטיי דארט און איך קוק אזוי אויף די signs וואס הענגען אויף די וואנט, הענגען signs, איך זאג פאר א אינגערמאן א חבר מיינער, וואס כאפט מיר אזא טרייסל? זאגט ער מיר נו, זאג איך געב א קוק דא דא א sign, אונזער שטיבל הענגט א sign, מסתמא אין אסאך בתי מדרשים אזוי, די שטיבל די גבאים מאכן אזא לוח הזמנים פון גאנץ חודש תשרי, אנגעהויבן שוין פון א' סליחות, יעדע זאך וויפיל אזייגער ס'וועט זיין. סליחות זיין אזוי און אזוי, שחרית דאס, ערב ראש השנה, זכור ברית התרת נדרים, יעדע זאך, תקיעת שופר ווען עט זיין, און קריאת התורה, יא, זמנים, זמנים מיט זמנים עטליכע זיך אליינס, ראש השנה, עשרת ימי תשובה, יעדע זאך, איך זאג פאר דעם חבר מיינעם, אונז האלטן ביי דעם לעצטן line יעצט, די לעצטע שורה דארטן איז מנחה שבת בראשית, דארטן ווייסט דער אזייגער, אונז זעמיר דא ביי דעם לעצטן line, כאפ נישט אזא דאס. אפגעענדיגט אפגעשאכטן דעם גאנצן צעטל, זאגט אים רבי מרדכי פארוואס קוקסטו אויף דעם צעטל, קוק אויף דעם צעטל, לעבן דעם ליגט דארטן אזא לוח פון די גאנצע יאר. ס'איז א לוח פון אלע חדשים אלע וואכן, זאגט ער געב א קוק אונז זעמיר קוים קוים ביי דעם ערשטן פעידזש, אונז האבן נאכנישט אנגעהויבן, נאך גארנישט אנגעהויבן, קוק אזא גראבן לוח האט מען נאך צו גיין. בצד אחד איז מען נאך תשרי, סוף תשרי, בצד שני הייבט מען יעצט אן, יעצט איז דער זמן צו נעמען די אלע כוחות, די אלע זאכן וואס זענען געווען, און עס אריבערפירן. ווי אזוי טוט מען דאס? ס'איז א לענגערע שמועס, מ'קען רעדן לאנג, מ'וועט עס דארפן מצמצם זיין, מ'וועט אביסל אנרירן דעם ענין פון שמיני עצרת שמחת תורה, און בעיקר פרשת נח וואס אונז געפינען זיך יעצט אין די פרשה. און די אמת איז, די ערשטע וואס טוט וויי דעם קשיא, וואס וועט זיין, מ'וועט זיך מוזן איין טאג שיידן, איז דער רבונו של עולם בכבודו ובעצמו. די באקאנטע מדרש וואס רשי ברענגט עס אין פרשת פנחס, ס'איז געווען א מלך וואס האט געמאכט א סעודה פאר אלע זיינע חברים, און ס'קומט צום סוף מ'דארף זיך שוין געזעגענען, בעט ער דארטן זיין קינד, טו מיר א טובה לאמיר זיך נאך טרעפן א סעודה סעודה קטנה, פארוואס? ווייל קשה עלי פרידתכם, לאמיר מאכן איין סעודה'לע, ווייל ס'איז מיר זייער שווער זיך צו שיידן, איז לאמיר לאמיר מאכן א סעודה. אויב איינער טראכט אריין אביסל, עפעס, מ'פארשטייט נישט וואס דער משל מיינט. האסט א חבר וואס עס איז זייער שווער זיך צו שיידן פון אים, נו, וואס איז די עצה? לאמיר לאמיר פארברענגען נאך איין טאג. נו, גייט מארגן זיין די פראבלעם. וואס האסטו געטון? האסט עס אפגעשטופט? אפגעשטופט? ס'איז בערך ווי איינער שלאפט אפ א גאנצע נאכט, ער דארף אויפשטיין, אה, געב מיר נאך צען מינוט צו שלאפן. די צען מינוט גייט דיך נישט מאכן מער אויסגערוהט. נאך אביסל. וואס דען נאך אביסל? איז נישט היינט איז מארגן, האסט אפגעשטופט, איז וואס איז? וואס איז דער גרויסע קונץ פון אפשטופן נאך א טאג? וואס איז די גרויסע קונץ? וועט מען מארגן דארפן וויינען קשה עלי פרידתכם. נאך איין טאג. ס'מוז זיין רבותי אז אין דעם טאג פון שמיני עצרת שמחת תורה איז דא עפעס א געוויסע tool, עפעס געשענט יענעם טאג, וואס אפילו מען וועט זיך שיידן, וועט מען זיך נישט שיידן. ס'מוז זיין אז ווען אונז זעמיר געזעצן מיטן מלך אזוי צוזאמען ביחידות אין דעם יחוד שטיבל דעם טאג פון שמיני עצרת שמחת תורה, עפעס א סוד איז געווען צווישן אונז ביידע, וואס דאס האט געמאכט אפילו מיר דארפן אוועקגיין, העט מען גיין ווייטער, העט מען אנהאלטן, העט מען נישט פאלן. וואס איז דער סוד וואס איז דא אין דעם הייליגן טאג פון שמיני עצרת ושמחת תורה וואס אונז ווייסן וואס איז בעצם איין טאג אפילו דא אין חוץ לארץ איז עס געטיילט, אין ארץ ישראל דאך איז ממש איינס. וואס ליגט אין דעם טאג פון שמיני עצרת? אונז ווייסן אז אונז גיימיר יעצט אריין מארגן נאכט איז שוין ראש חודש, ס'איז א נישט געשמאקע נאמען, חודש מר חשוון, מר, ס'איז ביטער. בצד שני געווען צדיקים, בעיקר ביי די טשערנאבלער צדיקים האט מען געוויסט אז מ'האט עס גערופן רם חשוון, מ'האט גענומען דעם מר מ'האט עס מהפך געווען צו רם, איז עס מר אדער רם? וואס איז עס? אז ס'איז מר איז מר, לאמיר עס מאכן גוט, אידן אלעמאל טראכטן פאזיטיוו, נאכאמאל, ס'איז מר איז מר, וואס? צו מ'קען אפשר מסביר זיין פארוואס צדיקים האבן עפעס געגעבן א ריק אדער פארדרייט די אותיות און געמאכט פון דעם רם, איז דאס נאר בלשון סגי נהור? אדער ס'ליגט עפעס א טיפע נקודה ווי מ'קען נעמען דעם קומענדיגן חודש מר חשוון און עס מהפך זיין טאקע צו רם חשוון און עס מאכן אביסל העכער. אונז געפינען מיר זיך אין פרשת נח, וואסערע שייכות האט נח טאקע מיט דעם ענין וואס אונז רעדן יעצט וועגן ממשיך זיין די קדושת החגים, וואס ווי קען מען זען דא אין נח, און בכלל די גאנצע נח, די מעשה מיטן תיבה, איז אביסל שווער צו פארשטיין, רשי אליינס פרעגט די קשיא, וואס האט אויסגעפעלט צו הייסן נח מאכן דעם גרויסן תיבה, הרבה ריווח והצלה לפניו, די אייבערשטער קען נישט מאכן אז ס'זאל זיין א מבול די גאנצע וועלט און נח זאל שטיין אויף זיין פלאץ, יפול מצדך אלף, ורבבה מימינך, ואליך לא יגש! רק בנך תעמוד, ושנמאס ושלום תראה. וואס פעלט אויס בויט די תיבה מאכט די גאנצע זאך, מען קען מיינען די תיבה געווען אזויפיל fun, מען געווען קינדער אה ווי שיין אלץ אלץ מבול'ט פון אויבן נח אויפן תיבה און ער מאכט העלאו ער שיקט א פייגל, ס'איז גארנישט געווען קיין באטאמטע פלאץ, ס'איז גארנישט געווען קיין באטאמטע פלאץ, מען קוקט אדורך וואס נח האט געדארפט טון, וואוין דו אין בראנקס zoo צוויי טעג, דו שטייסט ביי כפרה שלאגן האלטסט זיך די נאז פינף מאל א גאס פריער. דארפסטו דארטן זיין און געבן צו עסן פאר יעדן איינעם. מיט וועמען וואוינסטו דארטן? פארציילט מיך איינער האט אמאל געזאגט צו א צווייטן, יענקל, דו וואוינסט דאך אין אזא צוזעצטן הויז אין בארא פארק, וואס בויסטו נישט ארויס? זאגט וואס איך בוי נישט ארויס? איך וויל דיר פרעגן א שאלה, פארוואס האט נח נישט ארויסגעבויט עפעס א צימערל א יאר צייט אין א קליינעם תיבה? זאג איך, נו נו טאקע, ווען דו האסט א איין שכן א פערד און א צווייטן שכן א חמור, ווער וועט דיך לאזן בויען? ווער וועט דיך לאזן בויען? ווייסט ווען נח האט דארטן געהאט? וואס איז פשט? פון דעם גאנצן ענין התיבה, וואס האט אויסגעפעלט דער זאך פונעם תיבה, און בפרט חסידישע אידן ווייסן, אה, ווער קאכט זיך נישט אין דעם וואך מיטן בעל שם הקדוש, בוא אל התיבה, וואס מיינט מען תיבה? תיבה איז נישט טייטש א קאסטן, תיבה איז אויך טייטש א ווארט, גיי אריין אין דעם ווארט, וועלכע ווארט? תיבת תורה און תיבת תפילה. וואס מיינט די ווערטער? אויב מען קען אביסל מסביר זיין וואס האט דער בעל שם הקדוש אונז דא מחדש געווען מיט דעם? די תורה וויל אונז זאגן אז מען דארף לערנען און דאווענען, זאל שטיין מען דארף לערנען און מען דארף דאווענען, ס'שטייט, ניין ניין גיי אריין אין די תיבה, גיי אריין אינעם ווארט, ווי גייט מען אריין אין דעם ווארט? ווי זאל איך גיין פונקטליך? וואס הייסט מ'גייט אריין אין א ווארט? היינט א ווארט איז דאך א come and go, יא, אמאל א ווארט איז נאך געווען א גאנצע מצב, היינט ווי איז א ווארט? מ'קומט, מזל טוב, מ'גייט אוועק. איך האב אמאל געפרעגט איינעם, איז שלום בית איז נעבעך נישט געווען אזוי געוואלדיג, פרעגט מיר זאג נאר עפעס א גוט ווארט, זאגט ער זיבעצן יאר צוריק בין איך געווען ביי א גוט ווארט, איך וועל זאגן דעם אמת, איך מיין ס'איז געווען א איבעריגע ווארט, זאגט ער. וואס איז דער גיי אריין אין דעם ווארט? ווי גייט מען אריין אין א ווארט? וואס מיינט אריינגיין אין א ווארט? רבותי, געווען אמאל א איד א ביזנעסמאן, א גרויסער ביזנעסמאן, ס'האט געהאט זייער א באליבט קינד, און דער קינד האט געדארפט אוועקפארן, כ'ווייס, אין ישיבה פאר א לאנגע צייט, פאר, ער האט געדארפט אוועקפארן ערגעץ. נו, דער טאטע באגלייט אים צום שיף, מען גייט, און א גאנצע וועג ווייל די קינד כאפט זיך נאכנישט וואס דאס מיינט אז באלד זאג איך פארן טאטן bye bye, אינעוויינג דא עפעס א הרגשה, אבער שוין. דער קינד גייט אריין אין שיף, און דער טאטע באגלייט אים נאך אריין אביסל אין די שיף, און אינמיטן די שיף הייבט שוין אן פייפן, that's it, און מען רופט אויס די אלע passengers זאלן בלייבן, די וואס דארפן נישט זאלן please ארויסגיין, דער טאטע גייט אוועק, און די קינד ווערט אים נישט גוט, ער זיצט אין שיף און ער נעמט זיך וויינען, ס'ווערט אים נישט גוט, דאס איז עס, מען גייט זיך יעצט officially צעשיידן. דער טאטע זעט דער געוויין, ער לויפט אריין צוריק, ער זאגט אים אריין אפאר ווערטער אין די אויער, און דער קינד האט זיך בארואיגט, אוודאי האט ער געוויינט ווייטער, אבער ער האט זיך אסאך בארואיגט, ער זאגט אים, איך גיי דיך יעצט אויסזאגן, איך האב דיר קיינמאל נישט געזאגט, איך בין א גרויסער ביזנעסמאן, און איך האב א גאנצע צייט זאכן אויפן קאפ, מענטשן רופן מיך אין טעלעפאן, איך הייב כמעט קיינמאל נישט אויף, איך גיב דיך יעצט א private number פון א cellphone וואס דו קענסט נישט, ס'איז א private number, ווער ס'רופט צו יענע number הייב איך גלייך אויף, איך גיב דיר די number, רוף צו דעם, רעד צו מיר ווען דו ווילסט און וויפיל דו ווילסט, אונז בלייבן מיר צוזאמען. און דער משל פארשטייט זיך גייט בעסער יארן צוריק ווען ס'איז נאכנישט דא קיין שום אנדערע communications צופיל, די רוב communications איז נאר בריוון, דער קינד הערט איך וועל קענען רעדן מיט מיין טאטן. נישטא קיין גרעסערע connection צווישן צוויי מענטשן ווי רעדן. לאמיר זיך פארשטעלן א פאר פאלק האט חתונה, א פאר פאלק האט חתונה, מורא'דיגע געטרייע מענטשן איינער צום צווייטן, ער געבט פאר איר אלעס און זי געבט פאר אים אלעס, ער קויפט וואס זי דארף, ער קויפט, און זי קאכט און נייט און באקט, עס איז א מורא'דיגע שיינע שטוב, איין זאך, זיי רעדן נישט צווישן זיך, די מאן רעדט נישט צו די פרוי, די פרוי רעדט נישט צו די מאן, דו זעסט דא א שטוב? Big deal, האט מען נישט גערעדט, איז וואס איז, נשים דברניות, וויפיל דארף מען רעדן? יעדער פארשטייט אליין. דיבור איז די גרעסטע חיבור וואס איז שייך צווישן צוויי מענטשן, אז מען רעדט נישט איז נישט דא גארנישט. אונז זעמער מצווה מיט תרי"ג מצוות, און תרי"ג מצוות איז מעשים טובים וואס אונז טוהן מיר פארן אייבערשטן, דאס איז אונז מחבר. אבער גארנישט קומט נישט צו צו דער חיבור וואס הייסט אונז רעדן צום אייבערשטן, דאס איז נאר ביי תורה מיט תפילה, דארט נוצן אונז אונזער מויל. דארט ווי מען נוצט נישט תורה, דארט מען נוצט נישט קיין מויל פאר תורה און תפילה, איז דער חיבור נישט קיין חיבור אינגאנצן. מצוות איז א זאך וואס לעתיד לבא וועט ווערן בטל, מען וועט עס נישט דארפן אפילו האבן. תורה מיט תפילה, דאס איז א זאך וואס דאס באגלייט אונז און דאס איז די גרעסטע connection וואס איז שייך. איך וויל זאגן א לשון וואס שטייט אין שפתי צדיק. אין ספר שפתי צדיק ברענגט ער אראפ א לשון, שמעתי מפי אדמו"ר ז"ל, דאס איז די חידושי הרי"ם, בשם הרב הקדוש אדמו"ר מקוצק, וואס איז די ענין שמחת תורה מיד אחר סוכות? וואס איז די ענין שמחת תורה? זאגט ער א לשון, כאשר בימים אלה זמן שמחתינו, וויבאלד די טעג איז דאך זמן שמחה, מען האט מורא אז די שמחה וועט צוגיין, לכן מכניסים השמחה בתוך התורה. נעמט מען שנעל די גאנצע שמחה, שטופ עס אריין אין תורה. לייגסט עס אריין אין תורה, וועט די שמחה קענען גיין ווייטער. כי באמת, בעולם הזה לא שייך שמחה. א לשון. בעולם הזה לא שייך שמחה. נישטא אזא זאך ווי שמחה אויף דער וועלט. די אלע ארומלויפן, be happy, און לייגן bumper stickers אויף די cars, happy, let's go happy. ס'איז נישט דאס. בעולם הזה לא שייך שמחה, נישט קיין שמחה, שהיא מלא חשכות ומכשולים, רק על ידי התורה שהיא למעלה מן הזמן ולמעלה מן הטבע, לכן כשמתדבקים בתורה יכולים לזכות לשמחה. ער זאגט אונז דא אויס א סוד, זאלסטו וויסן, there is one and only way, איין וועג אז די שמחה פון זמן שמחתינו זאל דיך נישט צעוואסערן, ס'איז איין וועג, נעם דעם טאג שמיני עצרת און טאנץ מיט די תורה, שפרינג מיט די תורה, ווייז נאר דאס איז פקודי השם משמחי לב, ס'איז נישט דא נאך עפעס וואס קען מיך משמח זיין, אינדרויסנדיגע שמחה איז דא אסאך, אבער משמחי לב, עפעס זאל אינעווייניג, ווי דער ירושלימ'ער איד געזאגט, מען זאגט ביים דאווענען ראש השנה שמחה לארצך, יא, שמחה דארף זיין אין די הארץ, זאגט ער, נישט אינדרויסן, נאר משמחי לב, נאר אזא מין זאך וואס נאר תורה קען עס טון. אז ס'איז נישט תורה וועט עס נישט קענען געשען. דאס מיינט, די איינציגסטע וועג צו קענען בלייבן מחובר אין די ווייטערדיגע טעג איז נאר דורך א געוויסע method וואס הייסט רעדן. רעדן דאס איז תורה מיט תפילה, דאס איז די צוויי זאכן. און ער זאגט ווייטער פון קאצקער רבי'ן אז אסאך צדיקים האבן עס געזאגט, מען מיינט אז שמחת תורה טאנצט מען אויף וואס איז געווען, שמחת תורה טאנצט מען אויף וואס ס'וועט זיין, נישט אויף וואס איז געווען. קאצקער רבי האט געזאגט אויב ס'פאלט איין א מענטש זאל זיך קענען אוועקשטעלן, וועלכע מענטש קען זיך אוועקשטעלן שמחת תורה מיט א ספר תורה, רואיגערהייט האלטן די תורה און טאנצן מיט דעם, און זאגן יא, תורה טייערע, איך האב דיך גוט געלערנט דעם יאר, ס'קומט מיך איך זאל טאנצן מיט דיר, ס'קומט דיר דו זאלסט האבן די זכי' צו טאנצן מיט מיר, לאמיר טאנצן צוזאמען. וועלכע מענטש קען דאס זאגן? אוודאי מען פרייט זיך מיט די צדיקים, מען פארציילט דאך א מעשה ווי אמאל א דיין האט געטראפן עפעס אין בית מדרש, ביי אים אין בית מדרש זעט ער עפעס א איד, א פשוט'ער מענטש, שפרינגט מיט די תורה, פרעגט אים רבי איר האט עפעס געלערנט א גאנץ יאר? זאגט ער אבער דער דיין האט דאך יא געלערנט, ניין איך טאנץ מיטן דיין, זאגט ער וואס האסטו מיט מיר, וואס איך האב מיט אייך, יעצט א וואך צוריק יום כיפור האב איך געקלאפט א גאנצע צייט על חטא שחטאנו לפניך בחפת שוחד, איך האב אמאל גענומען שוחד? אויב עפעס האט איר גענומען, אלא מאי איך קלאפ פאר אייך, יעצט טאנץ איך פאר אייך, נו וואס איז? שמחת תורה, זאגט אונז די קאצקער רבי אויס די סוד, איז נישט קיין שמחה וואס איז געווען, ס'איז א שמחה פון א קבלה וואס גייט זיין, אונז גיימער לערנען, ס'גייט זיך אנהייבן א נייע פרישע זמן, ס'גייט זיך אנהייבן א ווינטער תשע"ח, און אונז גיימער זיך זעצן לערנען, אונז גיימער זיך מקבל זיין קביעות עתים לתורה, שיעורי תורה, און דאס איז געווען מיין שמחה שמחת תורה, ווייל נאר אזוי וועל איך קענען ממשיך זיין די שמחה אויף ווייטער. אבער דא לאמיר זיך א משהו פארטיפן, אביסעלע, לאמיר גיין איין. איין שטאק העכער, לאמיר טאקע פארשטיין דעם נקודה. וואס איז טאקע פשט אז שמחה איז נאר מיט תורה, בפרט בחורים, בחורים האבן אסאך מאל די קשיא, האלט מיין זאגן די בעסטע זאך איז תורה, יא ווייס, נאכאמאל ס'איז זייער גוט צו זאגן ביי דרשה, ס'איז זייער, איך מיין ס'פילט אן די צייט ביי דרשה אויך, אבער איך ווייס, איך האב אזעלכע טעג וואס איך זע נישט די גרויסע, איך זע נישט וואס דאס איז. זיי מיר מסביר איינמאל פאר אלעמאל וואס איז דאס? וואס איז פשט אז תורה איז משמח דעם מענטש און אנדערע זאכן וועלן נישט קענען משמח זיין א מענטש? וואס איז פשט פון דעם? און אויכעט וואס איז פשט דער לשון וואס האבן מיר יעצט געזען אין שפתי צדיק אז ווייל תורה איז למעלה מן הטבע, אה, פאר דעם קען מען זיך פרייען. פארוואס? פארוואס האט שמחה מיט למעלה מן הטבע? פארוואס איז נישטא קיין מושג פון שמחה בתוך הטבע? וואס איז שלעכט? וואס דארף עס זיין למעלה מן הטבע צו זוכה זיין צו שמחה? וויל איך באמערקן עפעס אין פרשת נח. דער אייבערשטער זאגט צו נח, קום אריין אין די תיבה, דו גייסט זיך ראטעווען פון די מבול, והקימותי את בריתי, איך וועל מאכן מיט דיר א ברית, א בונד. וואס איז די בונד? וואס איז די מורא'דיגע שבועה? זאגט רש"י, ברית היה צריך על הפירות שלא ירקבו ויעפשו. מען האט געדארפט האבן א ספעציעלע בונד אז די פירות זאלן נישט ווערן פארפוילט. איך ווייס נישט וואס מען האט באמערקט די רש"י, זייער א קורצע רש"י. די אייבערשטער האט געמאכט א ספעציעלן ברית אז די פירות זאלן נישט ווערן פארפוילט און אויך אז די רשעים פונעם דור זאלן נישט הרג'ענען. איך האב מיך וועלן אביסעלע שטעלן דעם נקודה, וואס הייסט מ'האט געדארפט מאכן א ברית אז די פירות זאלן נישט ווערן פארפוילט? וואס פעלט אויס א ברית? די פירות זאלן נישט ווערן פארפוילט? ס'איז א נס? איך וועל אביסל מער מסביר זיין וואס איך מיין דא. די נקודה וואס איך גיי יעצט זאגן האב איך געהערט אמאל פונעם טאלנער רבי'ן שליט"א אין ירושלים. זייער א שיינעם שמועס, איך וועל עס מאכן בקיצור אביסל. לאמיך עפעס מסביר זיין, איך ווייס נישט וויפיל מ'האט אמאל אריינגעטראכט אין דעם זאך, פארוואס ווערן עסן פארפוילט? אמאל אריינגעטראכט אין די זאך, וואס פארוואס דארף עס ווערן פארפוילט? ס'איז דאך די אייבערשטער'ס בריאה, די אייבערשטער האט באשאפן עסן אויף די וועלט, אז די אייבערשטער מאכט א זאך, פארוואס זאל עס נישט האבן קיין נצחיות? פארוואס דו נעמסט א עפעלע, רייסט אראפ פון בוים, א שיינע עפל, מורא'דיג, ווילסט אים אוועקלייגן פאר הונדרעט יאר, גייט איבער צוויי טעג, דא כאפט ער א זעץ פון אויבן, פון אונטן ווערט ברוין, כ'קען שוין נישט עסן. פארוואס? די בוים אליין קען שטיין טויזנט יאר, ס'דא ביימער וואס שטייען שוין ווער ווייסט ווי לאנג, די בריאה שטייט זייער לאנג, די אייבערשטער האט געמאכט מאכלים מוזן גיין פייפן, פארוואס? פארוואס ארבעט עס אזוי? פארוואס ווערן מאכלים פארפוילט? וואלט נישט געווען געשמאק מ'קען יעצט ארויסנעמען א עפל מימי הבעל שם טוב און עסן פרייטאגס נאכט שיריים קאלטע תפוחין קדישין, נעמט ארויס א עפל, בעל שם הקדוש'ס עפל, און א אינגל זאגט היינט בעסן בעסן די חוזה פון לובלין'ס עפל, ניין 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 די מגיד'ס עפל, ווייסט נמנע מגמרי דריי עפלעך ביי ר' מיילעך בעל שם וועט זיין נעקסטע וואך. א מחיה! פארוואס קען מען נישט האלטן קיין מאכל אביסל לענגער? וואס איז געשען? שאפן קיין freezers? אלע freezers אין בארא פארק צו קענען מאכן נאך אביסל space פון נאך דריי inches האט זיך געלוינט. ארויס פון די freezer קענסט דארטן לייגן נאך א מאסטרעפ. כ'מיין וואס וואס דארפסטו נאך א freezer? Freezer האלטן עסן? האלטן וואס? פארוואס? פארוואס האט מען נישט געקענט מאכן ערב שבת בראשית ערב שבת נח? מען מאכט איין גרויסע טאפ טשולנט פאר א גאנץ יאר. אם ירצה השם פרשת כי תצא וועסטו עסן די טשולנט פון די וואך. וועסט אפילו נישט טראכטן פון דעם. פארוואס? גיי דאס איז עס. עסן איז עפעס וואס האלט זיך. אין פוילן איז דאך נישט געווען קיין פרידזשעדערס קיין פריזערס האט מען געזאגט אז שבת עסט מען פיש, יעדע סעודה עסט מען אנדערע פיש. פרייטאג צונאכטס עסט מען פיש. אינדערפרי עסט מען שוין געפילטע פיש. און ביי שלש סעודות עסט מען שוין גערייכערטע פיש, ס'איז שוין געגאנגען א רייך פון אלע זייטן. פארוואס זאל עס נישט זיין אזא זאך פיש האלט זיך, ס'גייט ווייטער, ס'איז געשמאק. מ'דארף נישט אריינשטעקן קיין נאז ווען מ'מאכט א קאווע, יעדע מאל מוז די צוואנציג נעז מוז זיין די מילך שמעקט נישט ס'איז גוט ס'האלט זיך ס'איז ווי אלט איז די ווי אלט איז די מילך 300 יאר גרויסע זאך לאז עס ווייטער לאז ס'איז גוט ס'פארט. יעדע חתונה דארף מען זיין אנגעצויגן, די עסן איז גוט, פארציילט מיך א באקאנטע מעשה, איינער קומט צו א חתונה, האט אנגעהויבן עסן דארטן די פיש, נישט קיין טעם, נישט קיין ריח, ער גייט צו די וועיטער, די קעיטערער איז דא? זאגט ער יא, גראדע איז אין אפיס, דארטן, גייט גייט, משוגענער צודרייטער מענטש, וואס פאר מין פיש געסטו, נישט קיין טעם, זאגט אים די קעיטערער, דו שרייסט? דו שרייסט? דו פאר צוויי וואכן צוריק האסטו מיר געזאגט א שכוח אויף די פיש, זאגט ער אקעי צוויי וואכן צוריק יא אבער היינט, זאגט אים די קעיטערער איך זאג דיר צו ס'איז די זעלבע פיש. יעצט וואס איך מיין צו פרעגן דא איז אזוי, אויב דאס אז עסן ווערט פארפוילט איז א חידוש אין די בריאה, די אייבערשטער האט געמאכט אזא בריאה אז ס'ווערט פארפוילט, האט נישט אויסגעפעלט ביי די תיבה צו מאכן א ברית אז ס'זאל נישט ווערן פארפוילט, נעם אוועק די חידוש, נעם אוועק די חידוש, ס'איז דא א חידוש אין די בריאה, די אייבערשטער האט אריינגעלייגט אז זאכן ווערן פארפוילט, ס'איז א געוויסע סארט נס ווי זאכן ווערן מתעפש, איז אין די תיבה נעמט מען צו דעם חידוש, און ס'האלט זיך ווייטער, אזוי ווי ביימער, אזוי ווי אנדערע זאכן וואס קענען זיך האלטן זייער לאנג, סך הכל פאר ווי לאנג איז שוין נח געווען אין די תיבה? עפעס אפאר חדשים, גרויסע זאך. רבותי, ס'איז באקאנט די לשון פון בעל שם הקדוש, אין רוב ספרי תלמידי בעל שם ווערט עס איבערגע'חזר'ט, פיר גאר באקאנטע ווערטער, תענוג תמידי אינו תענוג. א תענוג תמידי הייסט נישט קיין תענוג. דו ווייסט דאך האסט אמאל א קינד וואס איז קראנק פאר טשאקלעד, אה, משוגע פאר טשאקלעד. נו, וואס טוט די מאמע? די מאמע האט דאך מורא די קינד וועט זיך אנעסן מיט טשאקלעד. איז דא א פשוט'ע וועג, מען באהאלט די טשאקלעד פון אויבן, פון אונטן. מען זאגט צו פארן קינד מיט א טשארט, דריי טעג וועסטו גיין שלאפן אין צייט וועסטו באקומען א האלבע טשאקלעד, נעקסטע טאג די נעקסטע האלבע, ס'איז דער גאנצע וועג ווי אזוי מען ריליעסט די טשאקלעד. ווען די מאמעס וואלטן מיר געפאלגט, כ'געב נישט קיין עצה דא, אבער דו ווילסט אפגעוויינען דיין קינד פון טשאקלעד? א פשוטע עצה, שטאפ אן דיין הויז מיט טשאקלעד וויפיל ס'איז שייך און וואו ס'גייט נאר אריין, אונטער זיין בעט, פון אויבן, פון אונטן, אין זיינע קלאזעטס, טשאקלעד, טשאקלעד, טשאקלעד. פאר דריי וואכן, דריי מאל א טאג, געבט מען טשאקלעד צו עסן, טאג איין, טאג אויס, טאג איין, טאג אויס, איך זאג דיר צו, ביז אין דריי טעג, דער קינד וועט נישט וועלן הערן פון טשאקלעד, און וועסט אים מסביר נעם עס אין מויל, ס'איז דזשוסי, ס'איז צערינט, לך! די גאנצע געשמאק פון די טשאקלעד אז ס'איז א קליינע פעקל און די מאמע באהאלט עס און גנב'עט עס ארויס. דאס איז די געשמאק פון דעם. געבן וויפיל ער וויל. מענטשן ווערן משוגע פאר אייזקריעם אסאך. אה, אייזקריעם, אה, איך קען אויפעסן. וויפיל קענסטו אויפעסן? איך לייג דיך יעצט אריין א סווימינג פול פון אייזקריעם. שווים אין דעם. דו קענסט עפעס עסן אזויפיל? די גאנצע געשמאק איז דאך דער ביסל. פרעג א אינגעלע חול המועד, וואס ווילסטו טון? איך בין משוגע פאר א פעריס וויל. א פעריס וויל, דער רעדל וואס גייט ארויף. נאו פראבלעם. נעם דעם אינגל לייג אים ארויף, זיץ דא דריי וואכן. דריי וואכן ווען דארפסט גיין בית הכסא וועסטו מיט דיר זיין מיט אים נעמען עס צוריק גיין. דארפסט א סידור צו געבן דאווענען. נאך א האלבע שעה צוויי שעה, ער וועט וויינען, נעם מיך אראפ. פארוואס דו האסט עס אזוי ליב? נעם מיך אראפ! דו האסט עס אזוי ליב. פלוצלינג דער תענוג ווערט א סבל, ער קען עס נישט אויסהאלטן, ס'איז מיאוס. דער אייבערשטער האט געמאכט אין דער בריאה תענוג תמידי זאל נישט זיין קיין תענוג. פארוואס? ס'איז מחסדי הבורא. איינער וואס לערנט אביסל חובת הלבבות, שער הבחינה, זעהט ער, ס'איז מחסדי הבורא אז דער אייבערשטער האט געמאכט אז א גאנצע צייט זאל א מענטש וועלן א שינוי, ער זאל וועלן א טויש, ער וויל נישט א גאנצע צייט די זעלבע זאך. רבי אביגדור מילער האט זיך אזויפיל זכרונו לברכה אזויפיל גערעדט פון דעם, מ'איז זיך מתבונן אין די קאלירן, די פארבן פון עסן. שטעל דיך פאר די באנאנע מיטן אראנדזש מיטן עפל האבן דעם זעלבן קאליר, דאס איז געל, דאס איז רויט, די עפלעך אליינס, די גרינע עפל, די רויטע עפל, די געלע עפל, די האלב רויטע, די אראנדזש איז אראנדזש. שטעל דיך פאר אלץ איז די זעלבע קאליר, אלץ איז די זעלבע שעיפ און אלץ איז די זעלבע גרויס. שטעל דיך פאר עפלעך קומסט אריין א אין א ווי הייסט עס אין א פרוט סטאר, באקסעס אלץ ליגט ליגט ליגט, און וואס זענען די באקסעס? דאס איז עפלעך, אלע זעען אויס די זעלבע און אלע זענען פיר עקעדיג, פאך, מ'וואלט נישט געקענט אויסהאלטן. די שיינקייט איז די באנאנע גייט ווי א באנאנע, די עפל איז געדרייט אזוי, די אראנדזש די. א גאנצע צייט די מראה, די שינוי וואס געשענט, אהין, צוריק, אהער, אהין, דאס איז א זויערע עסן, דאס איז א זיסע עסן, האסט געגעסן צופיל געזאלצן, געבט מען א טרינק צו, ווערט צופיל געטרינקן, עסט מען נאך אביסל, ס'גייט אן טשאקלעד, קאקאש קעיק מיט מילך איז דאך עפעס וואס ענדיגט זיך קיינמאל נישט זאגט מען. אלעמאל בלייבט א שטיקל פון דעם, בלייבט נאך אביסל אין די קאפ, און ס'פארט און ס'אהין און ס'אהער. דאס דאס די גאנצע, די שינויים, די טשעינדזש א גאנצע צייט, דאס איז די תענוג וואס די אייבערשטער האט אויסגעשטעלט אין דעם וועלט. וואס איז געווען די פראבלעם פון מן? וואס איז געווען די פראבלעם פון מן? אידן האבן געוויינט, וויפיל איז די וויפיל איז די שיעור צו עסן מן? פארוואס? איך קען אלץ פילן. זיצט א מענטש אין די מדבר, איך וויל יעצט האבן טשאקלעד ווענילע אייז קרים מיט די ספרינקלס. לייג אריין, אין א סעקונדע האסטו עס. וואס איז די פראבלעם? אלא מאי פארשטייט יעדער איינער. וואס האבן זיי געוויינט? בלתי אל המן עינינו, אבער אונז זעהן מיר נאר מן! זיצט א איד אין מדבר ער וויל עסן פאפיטעס, לאמיר זאגן אזא טשאלמער וויל עסן פאפיטעס, ער דערמאנט זיך פון א שלום זכר אין מצרים, ער לייגט אריין, נו ער פילט פאפיטעס. ביסטו צופרידן? אוודאי נישט! לאמיר דיר מסביר זיין, פאפיטעס קומט אז ס'זאל זיין א קערנדל אין די אין א שאלעכץ, די שאלעכץ דארף זיין שווארץ, מ'דארף עס אריינלייגן אין מויל, מ'דארף מאכן ס'גייט צוויי זעצעס, שפעטער דארף מען קענען מענאווערן אז דער קערנדל אריינגיין אין מויל און די שאלעכץ אויפן פלאר, פו! לכתחילה אויף א מענטש, בדיעבד אויף דער ערד לעבן אים. שפעטער מ'האט געענדיגט די גאנצע פאק. אויב וואוינסטו אין בני ברק אדער ירושלים האסטו הנאה אנצופיילן די קארנער פון דיין בלאק מיט דעם. ווען מענטשן גייען אין די גאס זעהן הר הפאפיטעס ווי מען גייט. דאס איז די געשמאק פון די פאפיטע! לייגסט א פאפיטעס אין מויל ווער פאפיטע וואס איז אינטערעסאנט? ס'איז גארנישט קיין מורא'דיגע טעם, ס'איז די נוי די ארום און ארום פון די פאפיטע. דאס האט געבאדערט ביי די מן. דער רבונו של עולם האט געמאכט אינטערסאנטקייט אין די בריאה, די בריאה זאל זיין אינטערסאנט, פארוואס? אונז מהנה צו זיין. ווען א זאך ווערט פארפוילט ברענגט עס חידוש. ווען א זאך ווערט פארפוילט איז דא די הנאה פון ברענגען פריש. ס'איז אביסל שווער פאר אונז היינט צו פארשטיין ווייל אונז וואוינמער היינט ברוך השם אין א וועלט פון שפע ווי א גאנץ יאר איז דא אלעס. אבער אמאליגע צייטן בפרט האט מען געדארפט גיין און אראפרייסן פון בוים און יעצט איז נישט די season פון דעם, יעצט איז ווינטער ס'נישט דא די און די זאך, יעצט איז זומער, יעצט איז פרילינג, יעצט נעמט מען דעם פירות. האסט א גוטן, אפילו היינטיגע צייטן אויכעט, ווי קומט צו א גוטן plum, א גוטן פלוים, אינמיטן זומער, ווי צו דאס קען קומען זומער און די פלוימען הייבן אויסזען שיין און געשמאק, עס האט א טעם, עס קומט אינמיטן ווינטער לייגסט עס אריין נישט קיין טעם, גארנישט. דער מושג אז זאכן ווערן פארפוילט איז די הנאה מען זאל קענען ברענגען פריש. שהחיינו מאכט מען וועגן דעם א פרי חדש. דו לייגסט אריין א ברויט וואס איז אלט פיר פינף טעג, לייגסט אריין אין פ. פלוצלינג מיינט אה! פרישע ברויט! בחורים אין ישיבה פארשטייען וואס דאס מיינט. גיבט דאס אלטע ברויט, אלטע ברויט, גיבט אה! פרישע ברויט! ס'איז אנדערע וואך. אמאל א שנארער האט געקלאפט ביי איינעם אין טיר, געבעטן, געקלאפט, געקלאפט, עפעס א גביר, א גביר א קמצן. און דער גביר שרייט, וואס דארפסטו? א שטיקל ברויט. זאגט ער, ס'ארט דיך צו עסן ברויט פון נעכטן? זאגט ער, ניין. זאגט ער, פיין, קום מארגן. די געשמאקייט, די אינטערסאנטקייט איז אז זאכן ווערן פארפוילט און מען קומט צו צו פרישע, מען קומט צו צו נייע זאכן. אויב תענוגים וואלטן געבליבן א קביעות, וואלט עס געווארן א תענוג תמידי, און אויף דעם שטעלט אונז אוועק דער בעל שם הקדוש תענוג תמידי אינו תענוג, ס'איז נישט קיין תענוג בכלל. אבער דא קומט די challenging point, ווי זאגט מען עס אין אידיש, די מקום הנסיון קומט דא. לאמיך מסביר זיין. טאקע ווייל תענוג תמידי אינו תענוג, איז דא פאלן אריין מענטשן אין מרה שחורה, אין תאוות, ווייל היות דער רבונו של עולם האט געמאכט אזא תענוג אז דו ביסט צופיל מיט דעם, ווערט עס צוריבן, נו וואס דארפסטו טון? דארפסטו האבן א double dosage פון תענוג. מענטשן נאכן האבן א לאנגע צייט עפעס, מוזן טוישן. מען מוז כסדר ניי. וואס איז יעדע פאר יאר די slogan אין אמעריקע ווען עס קומט א נייע פרעזידענט, בפרט ביי אבאמא איז עס געווען, change. מענטשן הערן די ווארט change, אה! וואס איז שלעכט מיט יעצט? אה! עפעס פריש, עפעס ניי. Let's make America great again. עפעס יעצט איז נישט גוט וואס אמאל געווען לאמיר עס צוריק ברענגען לאמיר מאכן. בקיצור לאמיר טוישן! לאמיר טוישן! וואס איז די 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 סימבאל פון א גביר? נייע קאר, ניי, אלץ ניי, געקויפט ניי, פארווארפן די אלטע געבויט א נייע, געמאכט א נייע, יעדן טאג א נייע רעקל, א נייע הוט, א נייע, ניי, ניי. דאס מיינט אזוי, וואס מער דער מענטש ליגט אין עולם הזה, וואס מער דער מענטש ליגט אין גשמיות, קומט ער אן צו א מציאות אז ווייניגער זאכן קענען אים שוין מאכן happy, ער מוז האבן עפעס נאך פריש און נאך פריש. דער נביא זאגט, שלמה המלך זאגט, דבש מצאת. אכול דייקא, האסט געטראפן האניג און ביסט טייף, טרייף האניג, עס דייקא נישט אסאך ווייל פן תשבענו והקאותו, עסט זיך אנעסן מיט דעם וועסטו ברעכן צום עסט נישט קענען, עסט נישט קענען צופיל. צדיק אוכל לשובע נפשו איז דא א פסוק, דער צדיק עסט צום זעט, ובטן רשעים תחסר, און די בויך פון די רשעים פעלט אלעמאל, האט ר' גאדל אייזן זכרונו לברכה געזאגט, וואס הייסט ובטן רשעים תחסר, ס'פעלט אים נאך א בויך, דער רשע קוקט אויף די עסן, ער קען שוין נישט עסן, ער הערט, ער קען נישט מער, מאכט זיך אמאל מצה, מצה תענית, א גאנצע טאג האט מען, ווייסט איך, אמאל מאכט זיך אזא מין זאך, איינער שטייט אויף אינדערפרי, ווייסט איך יום כיפור, יא לאמיר זיין אביסל אפן, געגאנגען עפעס ארויס נאך שחרית אפאר מינוט פאר קריאת התורה, פונקט געזען עפעס א אדווערטייזמענט, פון א גרויסן, עפעס אזא גרויסן פלאש קאוקע קאלע, איך ווייס וואס דארט מיט אסאך אייז קיובס, און נעבעך ס'זינקט אים, און ער איז מחליט אין קאפ א גאנצן טאג, היינט נאכט פאסט מען אויס אויף קאוקע קאלע, הערסט מיט אזויפיל אייז קיובס. יא, אוודאי פארשטיי איך, א גאנצע דאווענען, ער דאווענט עבודת יום כיפורים, אבער עס ליגט אין די בעק, די קאוקע קאלע ליגט דארטן, ס'ליגט, ס'ליגט ערגעץ אין די בעק מיינד, און ער קומט מוצאי יום כיפור און ער האט זיך אנגעגעסן מיט דעם מיט יענץ, און ער קוקט אן די תאווה וואס ער האט געהאט א גאנצע, ער קען אפילו עס נישט נעמען אין מויל אריין, ער קוקט עס אן און זאגט רבונו של עולם געב מיר נאך א בויך, איך האב עס נישט ווי אריינצולייגן, געב מיר סטארעדזש, עפעס עפעס א גאראדזש ערגעץ. ובטן רשעים תחסר, פאר די רשעים פעלט א בויך. דאס געשענט ווען מען עסט זיך אן, ווען מען פאקט זיך אן מיט זאכן, און ס'ווערט נישט אינטערעסאנט, מען וויל ס'זאל, והאספסוף אשר בקרבו זאגט דער פסוק, התאוו תאוה, מיין טאטע זכרונו לברכה פלעגט זאגן און אוודאי פלעגט מען טייטשן, זיי האבן זיך געתאוה'ט ס'זאל זיך תאוה'נען, התאוו, מען האט געתאוה'ט אז ס'זאל ווערן א תאווה, מען האט נישט געקענט אויסהאלטן אז ס'איז נישט דא קיין תאווה דא. דאס געשענט בשעת א מענטש ליגט אסאך אין עולם הזה, און דאס ברענגט בדרך כלל דעפרעסיע. וואס ברענגט עצבות אויף א מענטש? ס'איז מיר נישט גוט. עפעס דארף געשען אז ס'זאל מיר ווערן גוט וואס איך האב יעצט טויג נישט, וואס איך האב יעצט נישט אינטערסאנט. די לעבן איז בארינג, די לעבן איז נישט אינטערסאנט, נאטינג איז העפענינג טו מיי לייף, גארנישט געשענט. און דאס נעמט אראפ א מענטש, און דאס קומט אויס אז וואס מער דער מענטש זוכט נהנה צו זיין אויף דער וועלט, פאלט ער מער אריין אין א גרעסערע דעפרעסיע. פיין, אקעי, האבן מיר פארשטאנען דערווייל די מורא'דיגע חסד וואס דער אייבערשטער האט געטון מיט תענוג תמידי, און מצד שני האט מען פארשטאנען ווי מען קען דא פארקריכן. איך וויל זאגן א שטיקל מאור עיניים, די הייליגע מאור עיניים רעדט וועגן תענוג תמידי זייער אסאך מאל אינעם ספר, און ס'איז דא איין לשון וואס איך וויל דא עפעס אינטערעסאנטע זאך. די מאור עיניים איז מסביר אזוי, והחיות רצוא ושוב, ער איז מסביר אז אויף דער וועלט די הנאות אזוי ווי מ'האט יעצט גערעדט איז א גאנצע צייט אויף א אופן פון רצוא ושוב, די אייבערשטער מאכט עס זאל נישט זיין קיין תענוג תמידי, איך וויל בעיקר זאגן די נעקסטע ווערטער, ומפני שהדעת אינו שלם, אין המוחין שלימים לקבל תענוג תמידי. אלא מסתלק. אה. די סיבה פארוואס עס איז נישט דא אזא זאך ווי תענוג תמידי ווייל אונזער דעת איז נישט קיין פערטיגע דעת. זאגט ער ווייטער, תענוג תמידי אינו תענוג למיעוט דעתינו ושכלינו, אמנם לעתיד לבוא כשיהיה ומלאה הארץ דעה את השם שיהיה דעת שלם וגדול יהיה הרחבת הדעת לקבל תענוג הגדול תמיד בלי שום הפסק. איך גלייב אסאך האבן אמאל געהאט די הרגשה, וואס טוט מען אויבן אין הימל למעלה לאחר 120? מען זיצט, יושבים ועטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה. אקעי, ווי לאנג? ווען איז ריסעס? ווען ווען גייט מען ארויס אינמיטן? ניין ניין, מען זיצט ווייטער און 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 דאס איז עס. און דאס איז גן עדן? יא. און און גארנישט. ס'איז אסאך שווער צו פארשטיין דעם קאנצעפט. וואס הייסט מען זיצט און מען איז נהנה? וויפיל קען מען נהנה זיין? אוודאי איז דא א מושג פון מדריגות אין גן עדן. דא איז א מושג פון מדריגות. אבער לויט מאור עיניים קומט אויס א אינטערעסאנטע זאך. אין א וועלט פון רוחני. דארטן תענוג תמידי איז א תענוג. דאס איז אונז, דאס איז א הגבלה פון דער וועלט. אונז זעמיר דא באגרעניצט אין א וועלט וואס אונז קען מען נישט דערהייבן תענוג תמידי. אבער ס'איז דא א וועלט פון לעתיד לבוא, ס'איז דא א וועלט פון ביאת משיח, ס'איז דא א וועלט לעולם הבא, ס'איז דא א עולם הנשמה, ס'איז דא א עולם הרוחני, וואס דארטן תענוג תמידי איז יא א תענוג. דארטן קען מען כסדר קאנסטענטלי הנאה האבן פון דעם זעלבן תענוג אן קיין שום פראבלעם. פיין. האבן אונז אויסגעפונען נאך א זאך. אז תענוג תמידי קען יא זיין א תענוג אין אזא פאל. וועל איך מיך וועלן רוקן אביסעלע ווייטער דא. די הייליגע שם משמואל איז מסביר אין פרשת נח. און דער גבאי, איך ווייס, דער שטוב מענטש וואס האט זיך געדרייט ביי ר' מענדל וויטעפסקער אינדערהיים, ווערט דערשראקן, ער קוקט ארויס פון פענסטער זעט ווי אידן לויפן אין שול אריין, מ'הייבט אן קלאפן על חטא, מענטשן חלש'ן אשמנו, ס'הייבט מער לעבן, א כמעט משיח איז דא! און ער ווערט ממש אנגעצויגן, און דער רבי פרעגט אים וואס איז געשען? זאגט ער, רבי משיח איז דא! מען האט געהערט דעם שופר של משיח. דער הייליגער ר' מענדעלע איז צוגעגאנגען צום פענסטער, ארויסגעשטעקט דעם קאפ, געמאכט אזא שמעק, ער זאגט ליידער איז משיח נאך נישט דא. האט זיך אוועק געזעצט. מען האט שפעטער געפרעגט דעם הייליגן ר' מענדעלע וואס איז דאס געווען? האט ר' מענדעלע געזאגט אזוי, בשעת א איד זיצט און לערנט תורה און ער גייט אריין אין תורה, לעבט ער אין א וועלט פון לעתיד לבוא. ער לעבט אין א וועלט פון משיח. איך אין מיין צימער ווען איך זיץ און איך לערן גמרא שמעק איך די לופט פון לעתיד לבוא. איך האב מחליט געווען זיך ארויסנעמען דעם קאפ פון פענסטער זיך געבן א שמעק. אויב אינדרויסן שמעקט אזוי ווי דא אינעווייניג ווייס איך אז משיח איז געקומען. אבער אויב אינדרויסן איז עפעס אזא מער א גשמיות'דיג, ס'איז נישט די שמעק וואס איך האב יעצט דא אין צימער, ווייס איך משיח איז נאכנישט געקומען. הפלא ופלא. דער הייליגער רבי דער פני מנחם האט געזאגט און ער האט אמאל פארציילט די מעשה, זאגט ער דאס איז פשט אוהבי השם המחכים בבנין אריאל. ס'האט געדארפט שטיין אוהבי השם המחכים על בנין אריאל, מען ווארט אויפן בית המקדש, לבנין אריאל. ס'איז דא א מושג פון ווארטן פארן אייבערשטן זייענדיג אין א בית המקדש. ווער? אוהבי השם. איינער וואס איז דבוק אין תורה הקדושה, איינער וואס איז דבוק אין אהבת השם, ווארט דא אין א בית המקדש פאר משיח'ן שוין. אונז געפין מיר זיך רבותי אין א וועלט היינט, איך בין נישט דער מענטש צו רעדן אויף דעם, אבער דער מבול האט זיך איבערגע'חזר'ט, דער אייבערשטער האט צוגעזאגט אז א מבול וועט נישט קומען, אבער ער האט נישט צוגעזאגט אז א דור המבול וועט נישט קומען. א דור המבול איז היינט דא אין גרויסן. אין גרויסן אויף א אופן וואס איז כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ, און ליידער אונז אידן וואס אונז וואוינען אין אמעריקע ווערן אסאך מאל נסחף פון דעם מבול אויכעט, אונז ווערן אסאך מאל מיטגעשלעפט מיט כל מיני זאכן, און מען דארף נישט מסביר זיין וואס, נאר לאמיר זיך אביסל מתעמק זיין און טראכטן א סעקונדע, די וועלט איז מלא תאוות, מלא תשוקות, מלא אייננעמען, וואס איז דאס א תאווה? וואס מיינט א תאווה? די הייליגע חובת תלמידים איז מסביר דארט אין פיאסעצנער איז מסביר אין ספרים, אונזערע נשמות קומען פון עולם התענוג, אונזערע נשמות ווילן זיך מתענג זיין, ס'קומט פון א וועלט פון תענוגים, אבער ליידער פארט עס נישט ריכטיג, שטעלט זיך פאר א מענטש קומט אריין צו א קאר דילער, קען קויפן א נייע קאר, זאגט ער, האסט דאך צוויי וואכן צוריק געקויפט א קאר, זאגט ער, יא, יא, א ביואיק, טויג נישט, וואס? ס'טויג נישט! וואס איז נישט גוט מיט די ביואיק? משוגענע קאר, צודרייטע קאר. וואס וואס איז טויג נישט? איך ווייס נישט. איך בין געפארן מיט אים שוין פיר מאל לעצטע צוויי וואכן, יעדע מאל האב איך געבלאנדזשעט. יעדע מאל געבלאנדזשעט. איך דארף פארן קיין מאנסי, איך קען טרעף מיך אין יעהופעץ. א משוגענע קאר, געב מיר א שעווי. זאגט אים יענער, וואס האט עס מיט די קאר? די קאר פארט זייער גוט, דער דרייווער האט עס נישט געפירט צום ריכטיגן פלאץ. אונז זעמער אסאך מאל זייער ברוגז אויף זיך, וואס בין איך מלא תאוות, מלא תשוקות, מלא. ס'איז זייער א גוטע קאר, די שאלה איז צו דער דרייווער פירט עס אויפן ריכטיגן פלאץ. תשוקה מיט תאווה מיט זאכן קומט פון א מורא'דיגע גרויסע היכל, עולם התענוג. ס'איז א אויבן אין הימל איז א וועלט פון תשוקה, א וועלט פון כיסופין, א וועלט פון געגועים. ליידער ליידער נוצן אונז עס נישט אסאך מאל אויפן ריכטיגן פלאץ, מ'איז זיך נישט מתגעגע צו די ריכטיגע זאכן, אונז זעמער נישט כוסף די ריכטיגע זאכן. אבער אוודאי און אוודאי איז דער קאר א קנאקעדיגע גוטע קאר. תאווה איז א מורא'דיגע זאך, נאר די פראבלעם איז ווען די תאוות גייען צו א וועלט פון תענוג תמידי ווי דארטן איז אינו תענוג. ווען די תאוות ליגט נאר אין מזל'דיגע זאכן, אין די סארט טבע'דיגע וועלט וואס איז תענוג תמידי אינו תענוג, פארשטייט זיך אז ס'זוכט מער און מער א גאנצע צייט. מען קוקט אן דער גוי ווי משוגע ער איז, אמעריקע האט שוין אויסגעגעבן billions of dollars פאר space shuttles, און איך רעד נישט דווקא אויף צו ווייסט satellite צו טרעפן זאכן, סתם צו זיין אויף די לבנה, זאג מיר וואס אמעריקע האט אז ווען זייער flag פלאטערט אויף די לבנה, קענסטו מיר זאגן? מען קען דעם לבנה נישט עסן, מען קען נישט האנדלען מיט די לבנה, מען קען נישט פארקויפן קיין שטיקער פון דעם, אפשר יא, איך ווייס נישט וואס מען טוט היינט, אבער וואס האסטו פון דעם? די אטמאספער איז נישט גענוג פאר מיר, איך דארף עפעס מער. מענטשן טוען שגעונות. עס איז נאכנישט געווען קיין דור ווי היינט וואס מען איז אזוי busy זען שגעונות רחמנא לצלן. מען שיקט זיך clips א גאנצן טאג פון וואס? פון א שגעון, פון עפעס א קאמישע זאך וואס איז געשען. ס'וועט קיינער נישט זען א clip וואס? א clip וואס זעט מען דא? עפעס מדרש ווי אידן דאווענען. ווי אידן דאווענען, איינער האט זיך אויסגעגליטשט. אה! דאס איז עס. ווי איינער געזאגט יאללה וידא אלעמאל טשא! אה! דאס לאמיר זען. און מ'שיקט עס ארום. פארוואס? מענטשן זענען געווארן זאט פון זיין נארמאל. לאמיר זיין משוגע. מענטשן מאכן טייט ראופ, מען גייט פון בילדינג צו בילדינג אויף א טייט ראופ, מען גייט אזוי, און דו קענסט דיך פאלן, קענסט דיך שטארבן, אבער אויב ס'איז משוגע איז עס גוט. מענטשן פארן קיין נעפאל, וואס איז דארטן? ס'איז א מקום מסוכן, מ'קען גיין אויף א הויכע בארג, און מ'קען. זעץ דיך אריין דיין פרידזשערעיטער, מאך זיך צו אין דריי שעה, זאג דיר צו, ביסט פונקט אזוי מסוכן, וואס דארפסטו פארן אזוי ווייט? שיגעון! מענטשן האבן ליב שיגעון. מאכלים. ווער האט געגלייבט ס'וועט קומען א טאג וואס אונז היימישע אידן וועלן עסן רויע פיש געדרייט מיט רייז? פארוואס? ווייל אין יאפאן עסט מען אזוי. נו וואס האסטו מיט יאפאן? ווי זאגט מען, ביז די צונאמי האבן די יאפאנער געגעסן רויע פיש, פון די צונאמי האבן די פיש אנגעהויבן עסן רויע יאפאנעזער. איז ביי אונז היימישע אידן איז נאכנישט אזוי געפערליך, די אייבערשטער העלפן ווייטער, ביי א גוי להבדיל, סאו וואט אר יו איטינג טונייט? טונייט ווי איטינג דזשעפעניז. גיי קיין דזשעפען, וואס האסטו? אמעריקע איז נישט גענוג? אקעי טונייט לעטס איט טשייניז. לייגט אראפ עפעס צו עסן אויפן טיש, האט נישט קיין טעם נישט קיין ריח. וואט איז איט? ס'איז טשייניז פוד. אה אה אה. וויאזוי הייסט עס? טשאנגאלאלאמעין. אה. אויב ס'איז נישט נארמאל איז עס נארמאל. אזוי ארבעט עס. א מענטש קען זיך אמאל פייניגן מיט א תאווה, אבער וויבאלד ס'איז נישט נארמאל זאגט ער אז ס'איז גוט. מענטשן לייגן איין א וויין אין מויל, ס'איז אים ביטער אין מיין. וויאזוי הייסט דער וויין? קאנטשען פאנקאוויאן. מ'פילט די אראמע. די פיטש! וואס פילסטו? האקסט אין קאפ אריין. ער לויפט שנעל כאפן א טשאקלעד, שנעל אויסוועלן אין די מויל דארטן. גוט. מאכסט זיך נאריש. אויב ס'איז שיגעון וויל איך זיין דארטן. אויב ס'איז עפעס אנדערש ווי נארם וויל איך דארטן זיין. מ'קען מיר רעדן ווייטער און ווייטער אויף דעם. וואס איז די עצה? זאגט אונז דער בעל שם הקדוש, תורה איז נישט עפעס וואס מ'לערנט. בוא אל התיבה. געדענקסט תיבת נח? תיבת נח איז געווען א פלאץ אויף דער וועלט ווי מ'האט געפילט א אוויר פון לעתיד לבוא. גיי אריין אין תורה, תורה איז א געוויסע אטמאספערע, תורה איז נישט נאר עפעס וואס מ'לערנט כדי צו וויסן וואס דארף איך טון מארגן פאר הלכה, ניין, תורה איז א אוויר, תורה איז עפעס ווען דו גייסט אריין אין דעם אוויר לעבסטו א לעתיד לבוא'דיגע לעבן. און יעצט לאמיר עס מקשר זיין וואס אונז האבן אנגעהויבן. כדי ממשיך צו זיין זמן שמחתינו אויף א גאנצן יאר האבן אונז געזען אין שפתי צדיק, מוז עס גיין דורך תורה, וואס תורה איז למעלה מן הטבע כי בעולם הזה אין שמחה. און איך מיין אז אונז האבן אביסל א בליק פארוואס. ווייל עולם הזה איז געמאכט פון תענוג תמידי וואס איז אינו תענוג, קען מען נישט הנאה האבן. דו מוזט האבן עפעס א לעתיד לבוא'דיגע סארט תענוג וואס יענע תענוג בארואיגט א מענטש. א תענוג וואס בארואיגט. נעם גדולי עולם. וויפיל צדיקים האבן זיבעציג יאר געגעסן יעדן טאג פאר מיטאג און פאר נאכטמאל די זעלבע עסן, האבן קיינמאל נישט געטוישט. זיי האבן קיינמאל נישט געדארפט עפעס מער. זיצט הרב חיים קנייבסקי אין בני ברק שוין יארן לאנג. די גרעסטע עדווענטשער וואס ער האט איז ווען ער גייט אראפ די טרעפ און ער גייט קיין לעדערמאן און ער קומט צוריק. שוין זיבעציג אכציג יאר אזוי, נאך נאכנישט איינגעפאלן צו טון נאך עפעס. אה, הי איז מיסינג אוט. כ'ווייס א וועלט ס'איז דא. ער דארף גארנישט, עס איז אים פונקט גוט, ער זיצט מיט זיין גמרא, ער זיצט דאס קענסט רעדן דעם ער הערט אים אפילו נישט. פארוואס? בויען האט א, ער איז אין אן אנדערע וועלט. ער איז אין א אנדערע וועלט, ער איז אין א אנדערע אטמאספער. ער איז אין א אטמאספער פון א וועלט וואס דארטן איז תענוג תמידי יא א תענוג. דארטן איז תענוג תמידי עפעס וואס גייט ווייטער. די איינציגסטע אופן צו קענען ממשיך זיין שמחה איז נאר קבלת טובות אויף קביעות עתים לתורה, אויף א אופן פון א קביעות, אויף א אופן פון בוא אל התיבה, אריינצוגיין אינעם תיבה, דאס איז די עצה היעוצה צו קענען ווייטער ממשיך זיין. איך ענדיג צו מיט א מעשה'לע וואס האט זייער שטארק אה אה מזל אונז האמיר גערעדט אז ותרם על התיבה האט מסביר געווען די שם משמואל די ווארט רם מיינט זיך אפהאקן פון די גאנצן נישט זיין מחובר צו דעם סארט וועלט אונז האבן אנגעהויבן אז מר חשון בעצם פון איין וועג איז עס מר חשון ס'איז ביטער, יום טובים האבן זיך געענדיגט. אונז האבן א עצה לויטן בעל שם הקדוש עס איבערצודרייען צו רם. אויב נעמט מען דעם יום טוב פון שמחת תורה און מען פירט עס אריין ווייטער, מען מאכט זיך קביעות עתים לתורה, קען מען אנקומען צו דעם ותרם על התיבה און אין יענעם וועלטל פון רם, דארטן גייט שוין נישט אן די אלע פראבלעמען פון דעפרעשן מיט מרה שחורה, אין א וועלט פון תורה, אין א וועלט פון סיפוק, ס'פילט אן דעם מענטש און האט עס, האט ער נישט מער דעם פראבלעם. ס'איז געווען. ס'איז דא א איד, חשוב'ע איד, וואוינט אין ארץ ישראל, בארד און פאות, חשוב'ע קינדער, מען קוקט אים אן חלומ'ט מען נישט אז דער מענטש איז אמאל געווען פריי, פריי. און דער איד פארציילט די מעשה וואס האט אים געמאכט א בעל תשובה שוין אסאך יארן, פארציילט ער אזוי, ער איז געווען א בחור'ל פון אכצן ניינצן יאר. פריי, פרייע טאטע, פרייע מאמע, פרייע משפחה. געלעבט א שוואויל טאג. ויהי היום ער פילט נישט גוט. פילט נישט גוט. שלעפט אים אריין צום דאקטאר אהין אהער. שוין, דאקטאר זאגט ס'איז גארנישט, אריבערגיין, געבן נאך צוויי טעג טעסטס מיט זאכן. מען מאכט א ערנסטן ערנסטן קעט סקען א MRI און דער דאקטער קומט ארויס בלאס ווי די וואנט. ער זאגט פאר די טאטע און די מאמע איך מוז ענק זאגן די בשורה, ער האט אויף אזא ביטערע אופן האט ער די מחלה אז ס'לוינט זיך שוין אפילו נישט אנצוהייבן קיין טריטמענטס, מען דארף אים לאזן גיין און מיט דעם וועט ער ענדיגן און דאס איז עס. הערט אזא בשורה, ניינצן, אכצן, ניינצן יעריגע, יא, א יונגעלע, האט נאך די לעבן פאר אים, ער וויל נאך. שוין, הערט די זאך, און מ'הייבט אן פארשטיין צוביסלעך, פארשטייט זיך די בשורה איז נישט געגאנגען אזוי שנעל ווי איך האב עס יעצט געזאגט, מ'האט געמאכט צוביסלעך, און די טאטע און מאמע פרעגן דעם דאקטער וואס איז יעצט די בעסטע, די בעסטע עצה צו טון מיט אים, איך מיין וואס קען מען יא טון? זאגט איך האב אים געזאגט, טריטמענטס לוינט זיך נישט אנצוהייבן, ס'איז דא איין פשוט'ע זאך, איך וועל אים געבן פילן, וואס די פילן זענען פעין קילערס, ער וועט נישט פילן קיין פעין וואטסאועווער. ס'איז דא א פלאץ וואס הייסט, ס'הייסט מעיק א וויש, היינט ווייסט מען פון דעם מער. א פלאץ וואס זיי נעמען אזא מין חולה און מען געבט אים יעדע הנאה אין די וועלט וואס ער חלומ'ט נאר. דעטס איט, זאל ער ענדיגן זיינע נעקסטע דריי וואכן געשמאק, גיין ווי ער וויל, קומען ווי ער וויל, זיך ענדזשויען, און דאס איז עס. און ער געבט דעם פילן פאר דעם בחור'ל, ער זאגט אים הער מיך אויס, יעדן טאג א פיל, פארגעס נישט פאר דו גייסט שלאפן, א פיל. דעטס איט, ער נעמט דעם פיל, ער האט גלייך גענומען דעם ערשטן פיל דארטן, נאך ביים דאקטער, ער קומט אהיים, ער איז שוין אינגאנצן דזשאלי, אזוי, טאטי איך פיל בעסער, איך מיין די מחלה איז אוועקגעגאנגען. אך איז אוועק געגאנגען וואס? אזוי גוט, עניוועי וואס טוט מען? און נאך יענע נאכט רופט מען אראפ דארטן עפעס אפאר מענטשן דארטן וואס וואס ארבעטן פאר די פאר די וואס געבן די אינטערטעינמענט, מען זעצט זיך אוועק מיט פלענס, ווי ווילסטו פארן ווי ווילסטו גיין? זיי האבן אפגעפלאנט פאר די נעקסטע פאר וואכן יעדע הנאה אין די וועלט וואס מען קען הנאה האבן, אלעס אלעס! נישט אויסגעלאזט עפעס וואס ער האט נאר גע'חלומ'ט אין זיין לעבן, דזשעט סקיאינג, מיט פליען, מיט אויבן, מיט מאונט עווערעסט, מיט קריכן, מיט אראפגיין, מיט אראפ, מיט מיט פערעשוטס, מיט פליען, מיט אראפ, משוגע מאכן, און מ'האט אלע, און געגאנגען, און כי הוא אמר ויהי, הוא צוה ויעמוד, וואס ער זאגט ווערט, און מ'נעמט אים צו האטעלן, דער האט, ער האט אנגעהויבן וואוינען אויפן ערעפלעין די נעקסטע פאר וואכן, פארט אהין און פארט צוריק, און יעדן נאכט פאר ער גייט שלאפן נעמט דעם פיל, עס איז געשמאק, עס איז פיין, און ער פילט גארנישט, און די צייט לויפט אויס און ער ענדזשויט זיך. ס'גייט אריבער אפאר וואכן און ער האט זיך נישט געכאפט, דער טאטע האט געהאלטן איין רופן דארטן זיין גבאי וואס האט אים מיטגענומען צו יעדן פלאץ, דארפסט אהיים קומען, איך וויל נישט זאלסט אפשטארבן ערגעץ, איך ווייס נישט וואו, זאלסט שטארבן דא אינדערהיים. יא יא אהין אהער, עפעס איז געווען א דילעי אהין, ס'איז געווארן א מצב אז ער איז געבליבן סטאק און די פילן האבן זיך שוין געהאט געענדיגט. די פילן האבן זיך געענדיגט. און ביז ער האט זיך אהיים זעהן האט ער געדארפט כאפן א פלעין צו א קאנעקטינג פלייט צו דא, פון דארטן צו דא, פון דארטן צו דא, צו דארטן צו דא, האסט נאך א מעשה פון דריי טעג. שוין די פילן האבן זיך געענדיגט. ס'גייט אריבער א טאג אן די פילן, און משום מה די יסורים קומען נישט צוריק. ס'גייט אריבער נאך א טאג, די יסורים זענען נישט דא. אפשר נעמט עס ביז ס'גייט ארויס פון די סיסטעם, די פילן, א דריטע טאג, די יסורים גייען נישט ארויס. ער קומט אהיים און ער איז ממש בריא ושלם. א מאדנע זאך. אקעי, גייט אריבער נאך א טאג, פארשטייט זיך גלייך עפעס אינדערהיים האט ער געהאט נאך א צוויי דריי פילן, האט נאך גענומען. א וואך שפעטער גייט ער צום דאקטער. זעהן אפשר עפעס איז מאדנע דא, אפשר דארף ער נאך פילן, אפשר קען ער ציען בעדער. ער קומט אן צום דאקטער, דער דאקטער קוקט אין די פעישענט, שלום עליכם, ברוך מחיה המתים, דו דארפסט נישט זיין דא יעצט. וואס דרייסטו זיך דא אויף דעם כדור הארץ? ער קוקט אים אן און ער הייבט, איך ווייס נישט, ער זאגט פאר דעם דאקטער, איך האב שוין לאנג געענדיגט די פילן, א שטיק צייט, איך האב נישט קיין פעין, אפשר מאכט מען עפעס א טשעק אפ, אפשר איז געווארן עפעס בעסער. דער דאקטער מאכט נאכאמאל איבער אלע טעסטס, און דער דאקטער קומט צוריק בלאסער פון וואס ער איז געווען לעצטע מאל. איים סארי טו טעל יו, איך האב געמאכט א מיסטעיק, איך האב מיך צומישט, איך האב נישט גוט געליינט דיין אלטן טעסט, דו האסט גארנישט, דו האסט קיינמאל נישט געהאט גארנישט. מ'קען זיך פארשטעלן וואס מיינט א בשורה טובה. הא! די עלטערן האבן געטאנצן קאדאטשקע, דער בחור ווייסט נישט צו טון מיט זיך, קומט אהיים, ס'איז די פרייליכסטע טאג אין לעבן. צוויי שעה שפעטער, די טאטע גייט עפעס אריבער דארטן אין דיינינג רום, ער זעט ווי דער בחור ליגט אויפן קאוטש און בוכה בכיות נוראות. פרעגט אים וואס וויינסטו מיין קינד? ער קען נישט סטאפן וויינען, ער קען נישט סטאפן, ער האט אפגעוויינט אפגעוויינט, און ער פרעגט אים זאג נאר וואס וואס איז די געוויין? ער איז געווען א קלוגער בחור, ער זאגט אזוי טאטע איך האב געמאכט א חשבון אזוי, אלעס וואס א מענטש וויל זיך ענדזשויען במשך זיינע אכציג ניינציג יאר האב איך מיך שוין ענדזשויט, איך האב שוין אלעס געהאט, איך בין געווען אין יעדן פלאץ אין די וועלט, וואט עם איי גאוינג טו דו וויט די רעסט אוו מיי יערס, ס'גייט לויט מיין חשבון נאר ווערן ערגער יעצט, די אלע פלעצער וואס איך בין געווען איז נישט אינטערעסאנט צו זיין נאכאמאל. געווען, געזען, כ'האב די פיקטשערס, כ'האב אלעס, וואס זאל איך גיין נאכאמאל זאגן העלאו, וואס זאל איך טון? און וואס טוט מען מיט די איבעריגע יארן? איז דא אסאך יארן דא, און עס איז נישט דא וואס צו טון מיט דעם, און איטס אווער, די לעבן איז געענדיגט. מ'גייט חתונה האבן, א הויז, די מארטגעדזש, ביסט משוגע? פארוואס לעב איך? עס האט אים געבאדערט. דער דאקטער האט אים למעשה געהייסן ער זאל נאך צוריקקומען פאר אפאר טשעקאפס אז פריקאשען, שוין. צוריקגעקומען עפעס אפאר וואכן שפעטער, ער האט נאך געהאט עפעס א שעה ביז דער דאקטער דארף אים אויפנעמען, האט ער זיך געדרייט אין די גאס דארט, איך ווייס נישט אין וועלכע שטאט אין ארץ ישראל עס איז געווען, איז געווען א בית כנסת א שול, האט ער אריינגעוואקט אין שול, ער איז נישט געווען אינעם שול זייט די טאג פון זיין בר מצוה, דעמאלטס איז ער געווען דארטן זיין ערשטע מיט זיין לעצטע מאל, ער קומט אריין און ס'איז ליידיג, ער עפנט אויף, ס'ליגן א חומש אויפן טיש, ער עפנט אויף, די אותיות קען ער דאך, איזרעילי, און הייבט אן ליינען, ער הייבט אן ליינען, און ער פארציילט די מעשה אליין, ער זאגט איך ליין, און עפעס שפיר איך עפעס, עפעס ציט דא, עפעס איז אינטערעסאנט דא. עפעס איז זייער אינטערעסאנט, שוין ער ליינט ער ליינט, דערווייל קומט אריין א צווייטע איד, ער פרעגט אים וואס טוסטו דא, וואס זאגט ער באלד איז מנחה דא באלד גייט מען דאווענען, זאל ער זאגן אז ס'איז דא אסאך פון די מעשות וואס איך ליין דא, איך ליין דא בראשית, נח, לך לך, זייער אינטערעסאנט, ס'איז דא אסאך, זאגט ער זעסט די ספרים שענק דא? ס'איז אלץ כדי מסביר צו זיין די ספר דא, ס'איז א חומש, און אויף דעם בויט זיך הלכות, אויף דעם בויט זיך גמרא, אויף דעם בויט זיך רמב"ם, אויף דעם בויט זיך. ער זאגט איך וואלט געווען זייער אינטערעסירט צו לערנען די זאך, איז דא איינער וואס קען מיך אויסלערנען? און פארשטייט זיך קומט ווייט ביי מנחה, קומען אפאר אידן, מ'וועט זען וואס מ'קען טון. ער איז געגאנגען צום דאקטער, ער איז נאך צוריק געקומען צו מעריב, ער טרעפט אפאר אידן און מ'האט אים אנגעהויבן, מ'האט אים אנגעהויבן שטעלן חברותות, און דער איד פארציילט היינט יארן שפעטער, וואס א טאג ס'איז אריבערגעגאנגען האב איך אלץ אויסגעפונען, די לעבן איז נאך צו קורץ, אוי איז דא א סיבה צו לעבן, אוי איז דא א סיבה צו לעבן. דאס איז ממש די נקודה. ווילאנג ס'איז דער תענוג תמידי אינו תענוג איז עס א וועלט פון דעפרעסיע. אבער וואס מער מ'איז זיך מדבק אין דעם לעבן, דעם תענוג תמידי ווי דארטן איז דער תענוג יא א תענוג, ענדיגט זיך עס נישט. דער אייבערשטער זאל אונז העלפן אז ס'זאל מקוים ווערן דער לשון וואס מ'זאגט נאך פון צדיקים יהא רבא קמיה דתשרי על עמיה, אז דער חודש תשרי זאל אונז באגלייטן ווייטער און ווייטער און זוכה זיין צו כל טוב ומטיב. געוואלדיג געוואלדיג געוואלדיג. בשם איגן שטערן מיר שטארק באדאנקן הרב הגאון רבי אברהם מרדכי מלאך שליטא פאר די מורא'דיגע ווערטער אונז געבן אלע חיזוק טאקע פאר נייע זמן אנצופאנגען מיט א שמחה און נעמען די שמחת התורה פאר א גאנץ יאר. רבי חנן לקשיא אמונת הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לפיכך בלמ ת מצוה שנאמר אני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. אמן. אמן. אמן.